Tere hommikust, tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on 2. juuli, kell on 8.19 ja märkasime nüüd mõlemad Aleksiga koos ülesse. Minu esimene äratus oli 5 midagi, sest mul oli kõhtu mingi räme valu ja siis ma tegin mingi 2 storyt, olen juba teinud instasse ja lihtsalt chillisin veidist elos ja jäin uuesti magama. Teades mind, ma vajusin reaalselt uuesti ära, sain veel 1,5 tundi magada. Aga nüüd on vaja lõplikult ärgata, sest on vaja koristada, süüa teha, siis loomad ära pissitada või noh koerad, viimast korda siis mõlemad koerad, sest täna jõuavad pruulid siis reisukeselt tagasi ja nad saavad enda koera tagasi. Ja siis päev on veel, ma ei tea, me veel chillime ilmselt või ma ei tea, kas me lähme täna Tartusse või? Ühesõnaga, võibolla me läheme Tartusse ja siis ma lihtsalt pean Aleksi viima sinna booba selles kohvikusse, mis iganes, et Alekseks ka ära proovida esimest korda elus, mis asi on booba ja need kuulikesed seal. Ma olen 2 korda joonud, ühe korra jäin Elvas aasta tagasi ja see oli mingi soe tee ja siis nüüd viima ja ma jõin Brigitta ja Ketteriga jõime ka. Ma võtsin mingi mango, aga mul hakkas lõpuks nii halb, sest ma võtsin suure ka. Aga see kord, kui ma võtaks midagi seoses maasikatega ja ilmselt väiksema. Sellised on tänased plaanid enam vähem ja kindlasti jooksvalt neid nagu tuleb juurde. Lihtsalt läheme tänase päeva juurde. Bella tu sove, tarap, tap, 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 bella tu sove. No tere, tere, me saime nüüd valmis pandud, ma käisin, loputasin keha ära, sest öösel higistamine kõige rõvedam, soomikuks lihtsalt kleepud. Aga minu outfit on tänaseks siis see top, mis on saadud New Yorkerist, raseda, mustad, biker, lühkad ja panen pumapapud otsa ja selline ma siis olengi. Ma mõtsin tegelikult, et täna ma tahaks teha ka pilte. Ma teen alles õhtul, seega meiki ma teen ka alles õhtul, nii et ma lihtsalt kammesin kulmud paika. Ja see on kõik. Aga nüüd me läheme viime siis pruulidele nende koera tagasi. Näeme neid üle 2 nädala, sest nad olid ju reisul, kes või nagu visake pilk instasse. Neil on ilmselt highlightsides kõik see trip. Moletan, ma ei tea, ma pole kindel. Ühesõnaga, lähme viime nendele koera, chillime veits nendega ja siis vaatame edasi, mis saama hakkab. Me saime viidud siis regali omanike juurde tagasi ja nüüd me läheme ilmselt Tartusse. Meil on vaja ära toimetada paar asja, ma igaks juuks julge öelda, äkki mu paps vaatab mu videoid. Nii et toimetame seal ära ja siis me mõtleme, kas me tuleme veel täna pruulidele külla või pigem tuleme homme või kunagi ühesõnaga. Hetkel plaan minna Tartusse. Ma kohe vaatan, kas see booba koht on lahti, et me saaks sealt äkki boobat võtta, sest see vist on lühemat aega täna lahti, kui ma õigesti mäletan. Nii et läheme, teeme mõned toimetused. See hetk, kui su perel on lihtsalt haige või nagu vanematel on haige mingi põllumaa, siin on herned, oad, seal taga on maasikad, nii et läheme vaatame, kas me leiame maasikat. Maasikas, kodune juhu. No nii, kodused maasikad on alati kõige paremad, seega nagu vaadake, kui ilusad punased need on ja need on nii magusad võrreldes sellega, mis me igalt poolt mõnelt ostnud oleme. Ah, nii hea. Nii, me saime enda boobad kätte, mul oli mingi kiivi killer või? Siis siin on pruuni suhkru tiiger ja Maxil seal taga on see, mis oli? Troopiline mingi asi. Proovime ära siis ja nemad proovivad esimest korda seda jooki. Kuidas on? No nagu kannakullased sõiksaid. Aga maitse on hea või? See peaks magus olema. Jah, nii on küll magus, jah. Kuidas maitseb? Suht normaalne. Need boobad on palju teissugusemad, aga reaalselt see maitsib paremini kui mis ma võtsin viimati mango oma. See on nii hea. See on nagu piima maitseline, nagu piim kiiviga. Nii hea, nii mõnus. Okei, mulle see ei meeldi.
käin poobat ostmas, siis ma võtan alati kiivikilleri, sest see rääs, et kõige parem, see ei ole üldse nii magus ja see on nii mõnus nagu siuke piimane kivine ühesõnaga. See on mul lemmik. Nii, me käisime lõunakas ära, nüüd tuleme McDrive ja ma tellisin appis juba toidu valmis. Ja siis läheme Elvasse, viime Maxi ära, võtame maasikaid ja edasi liigume pruulide juurde. Ma ostsin meie pojale kolm riidesat jälle. Ja teeme Brigitta tütrele kõige väiksemale siis ka kingituse, 2 nunnut suvist outfiti. Nii et sellised on meie praegused plaanid. Nii et nüüd ootame siin Maci. Järjekorras. Me jõudsime sealt Tartust tagasi, oleme nüüd Vehendis ja ma soetasin Pepkost siis veel riideid. Ma igakord, kui ma Tartus käin, ma pean mingi beebi asja ostma selliselt reaalselt haigus, kinnisidee, mis iganes. Et alati peab midagi ostma. Jah, ühesõnaga, ühed väiksed püksid ostsin juurde. Sellised nunnud, need on mega väiksed, ilmselt lähevadki tal kohe need jalga. Ja ta kasvab ilmselt nendest kiiresti välja, aga õnneks peporiided ei ole ka kallid, nii et mul ei ole väga kahju, plus need lähevad edasi inimesele, kes on ka lapse ootel. Nii et ei ole midagi hullu. Siis järgmine asi, mida ma pidin mainima, oli mu venna valitud, tal jäi see silmad, ütles ma pean selle ostma, sest ma ei ole mitte kunagi beebile veel ühtegi asja ostnud, mis tema nii-öelda valinud on, kuigi ta ei ole valinud vaata. Aga põhimõtteliselt ta valis siis sellise. See on nunnu. Nagu see on lühikeste käistega nii jalgadest kui käistest. Mega mõnus minu arust suveks, nii et see mu venna valitud siis, nii et Max, ma mainisin ära selle. Ja viimane, mis siis on minu valitud, on selline. Nii nunnu. Täiesti aegi, mis tarmastan beebiriideid ja ta on reaalselt minu arust juba rohkem riideid kui mul endal. Ja siis me tegime, mina otsustasin, et me kingime Brigitta lapsele kõige väiksemale. Kingime ka midagi, sest me ei ole siiamaani kinkin midagi, kuigi me plaanisime, et kui ta sünnib, siis me kingime midagi, aga unustasime ära see ja see kord ma mõtlesin, et vaim ostan talle ka midagi. Nii et ma ostsin talle sellise nunnu suvise podi. Mis näeb mega nunnu välja. Ja siis üks komplekt veel. Ootan hinna silti siin ära, eks ole. Selline. Ja siis siia juurde siis sellised mega nunnud püksikesed. Ühesõnaga selline, niipidi. Selline mega nunnu outfit. Ja veel, mis ma ostsime või haleks valis, on need nuustikud. Siis ma võtsin mullitaja, sest ma tahan veel raseda pilte jõuda teha. Ja siis, kuna need, kes mind Instas on jälginud, siis teate, et meil saab ööbimas käia seal kõrval majas. Nagu ühesõnaga läbi bookingu saab siis pronnida. Siis me mõtlesime, et tavai, et kuna me seal koristame peale külalisi, siis ma nägin vetsus, et seal ei ole ilusat seda seebi, seda ta saata arvi, kuidas seda nimetatakse, siis me võtsime Pepkost ka sellise marmori mega kena, nii et see on vist kõik ajalek võtsis proteiinipulbri veel. Ja mul on nii palav ja mul on kopees ja tegelikult on mul see värk ka, et mul on eilsest hommikust alates nii-öelda need päevad valud alakõhus. Ilmselt ongi sellepärast, et emakas venib. Ja värki ja mul on nii raske, nii ebamugav olla ja vahest need valud lähevad nagu tugevamaks, siis ma olen nagu äkki me lähme nüüd sünnitama või midagi. Kui ta sünnib nüüd 1,5 nädala jooksul, siis ta on enneaegne. Ma 1,5 nädalat siis 37. nädalani veel jäänud ühesõnaga. Ja mul on emakakaela pikkus siis liiga lühikene, kui norm on 3,5-4,5, siis mul on 1,5. Aga õnneks on see, et hea, et mul on sise uue. Õnneks oli suletud 2 nädalat tagasi veel. Praegu ma ei tea, kuidas on, aga ühesõnaga tänu sellele, et see oli suletud, siis on kõik enam vähem. Aga lihtsalt hea, mul on öeldud, et ma pean lihtsalt igaks juhuks valmis olema, nii et ma olen lihtsalt valmis ja naudin viimaseid nädalaid päevi rasedana. Ma olen väga väsinud juba, mu tallad valutuvad. Nagu te teate, eelmise vlogi kaudu siis mu taldadega on pekkis lugu ja täna me oleme liikunud, ma kohe ütlen mitu sammu. Ma tahtsin tegelikult vererõhku elvas mu, et okei, midagi annes. Ma olen ain 4800 sammu teinud ja mul on tallad juba nii läbi. Ühesõnaga nüüd me pakime asjad kokku. Ma otsin mingi nunnu kingi koti ilmselt, kui ma leian. Ja siis me läheme pruulide juurde chillima.
ajame juttu, värkisärki ja siis mingi 7 paik umbes tuleme tagasi, et ma saaks ennast korda teha ja et me saaksime minna teha veel mingeid pilte. Ja tegelikult ma olen nii väsinud, et ma tahaks magada. Aga ei, eks ole. Nii et näeme kunagi.